Mwen pa té savé chat. Mésyé Jean-Claude Nelson, ki moun ki Robert Loyson? Alò, Robert Loyson, sé on boug moun. Sé on mizisyen, sé on jwè gwoka, é nou ka konsidéré ke sé le maître des maîtres de gwoka an Gwadloup. Robert Loyson fèt an 1928, apéprè 2, 3 mwa avan siklòn 28 mé, lé pli gwo siklòn ki ja pasé an Gwadloup. Li fèt le 28 juillet 1928 é Robert Loyson ka mò le 29 août 1989. I ka mò 15 jou avan siklòn Hugo, ki l'un des osi pli gwo siklòn ki ja pasé an Gwadloup. Robert Loyson fèt a Sent-Magrit, i lévé adan on fanmi où ni frè é sè, i a la kanpay. Mé Robert Loyson sé on moun ki pa two enmé ay lékòl. Robert Loyson ka kité lékòl apéprè vè laj de cours moyen 1, cours moyen 2. É i pisimé ay dan lé chan travay, i ka gadé bèf, i ka fè agrikilti èvè fanmi a'y, épi i ka édé moun an machin. É au fur et à mesure, Robert Loyson ka vini, i ka twouvé sé on agrikiltè, mé i ka twouvé osi sé on gason bouché. Mé osi i fè chawon èvè Majoul Fabè a Sent-Magrit, a Sent-Magrit, padon. É Robert Loyson ka grandi konsa. Mé pandan i ka gadé bèf, pandan i ka koupé kann, pandan i ka fè jaden, i ka chanté, i ka chanté, i ka chanté. É a lépòk an Gwadloup, ében, poto ni sal de spèktak kon tini alè, poto tini konsè kon ni alè. É Robert Loyson ka fè zarmay dan lé véyé. I ni apéprè 16, 17 an, i ka koumansé chanté an véyé. É fanmi a'y sipri dè aprann ke i ka chanté véyé. Paskè fanmi a'y pa menm sav ke i ka chanté. Robert Loyson ka chanté é yo ka dékouvè'y. É l'un des premiers moun ka mété'y véritableman an sèn, sé Germain Calixte, dit Chaben, ki sé osi on mèt a mannyòk a chanté gwoka, ki ka rété Port-Louis, é ki ka fè'y konnèt le Cercle Culturel en Soie. Robert Loyson ka koumansé anrèjistré lé prèmyé disk a'y èvè Marcel Mavounzi, mé osi èvè le Cercle Culturel en Soie. É piti a piti, Robert Loyson ka fè prèv a'y, i ka chanté, i ka kontinyé chanté. É l'un des moun ki ka pèmèt Robert Loyson, ke la Gwadloup dékouvè Robert Loyson, konnèt Robert Loyson, a lépòk, ni on sèl radyo an Gwadloup. Jisko zanné 80, apré ke Mitterrand libéré lé vwa ètzièn, sé on sèl radyo, sé Radyo Gwadloup. É ni on sèl émisyon kréyòl asi Radyo Gwadloup, sé boug an nou Casimir Létang, ki tou lé sanmdi aprémidi, apati dè 2 zè daprémidi jiska 5 è, ni on émisyon an kréyòl, Batako Mizik Kréyòl. Casimir Létang sé on boug ki kiltirèl. I ka fè lékòl, mé i ka travay Radyo Gwadloup. É donk, i ka pran an pasyon Robert Loyson, é tou lé zaprémidi, i ka fè jwé Robert Loyson. É l'un des mòso a Robert Loyson ke i ka jwé, mé sé An di manman, an ka alé mayé. Yo ka dékouvè Robert Loyson èvè mòso mizik-lasa. Mé avan ke i fè An di manman, an ka alé mayé, i fè èvè Marcel Mavounzi, padon, Wolè, Janbé Ravin Dodren, i ka fè prèmyé vèsyon a Kann a larichès. É Kann a larichès, sé ka i yé? Sé 1962, Léta fransé ka mété kann a larichès an Gwadloup. Paskè avan, yo té ka vann kann a la tòn. É ka Robert Loyson ka fè? I ka fè on prèmyé chan a Kann a larichès, sé on chanson ki ka fè, i ka anrèjistré'y san tanbou, i ka anrèjistré'y èvè on boul a kyèl. Paskè Robert Loyson, lè i ka fè zarmay, sé dan lé véyé. Dan lé véyé, pa ni tanbou. Dan lé véyé, sé boul a kyèl. Donk, sé dé zonomatopé, sé on ritm ki on pé kon di soul amériken, si nou té pé èksprimé on èksprésyon konsa. É Robert Loyson ka fè prèmyé mòso-lasa. Épi apré, i ka fè on dézyèm vèsyon a Kann a larichès, mé la où sa entérésan, i ka rèpran prèmyé vèsyon-la èvè tanbou, fwa-lasa. É Robert Loyson ka jwé èvè dé mizisyen ki sansasyonèl pou lépòk, sé Bwaban é Vélo. É dayè, la Vélo ka fè zarmay, la yo ka konnèt Vélo, sé èvè Robert Loyson. An té pé menm di ke si pa té tini Robert Loyson, pa té ké menm tini Vélo. Tèlman sé dé moun-lasa ki dé mèt a mannyòk étwatman liyé. Sé Bwaban ki boula a'y, ki ka jwé èvè on boula, on markè sé Vélo, épi ni mizisyen a'y. É ni dé moun ka jwé alantou a'y, ki ka fè boul a kyèl, ki ka waka lanmen, é ki ka réponn chan-la ba'y. Robert Loyson ka fè onlo mòso mizik. Mé Robert Loyson, nou pé di ke sé on kontè, sé on chantè, mé Robert Loyson sé on vizyonè. Tout chan ke i ka fè anpren dè moralité. I ka ni on èy kritik si lavi a Gwadloupéyen. I ni on èy kritik si kijan lavi ka déwoulé. Ou ka raplé ke i fèt an 1928, donk, fòséman, i konnèt tan Soren. Fòséman, i konnèt lagè. I konnèt la Deuxième Guerre mondiale. fòséman i konnèt la période de Tanso Grandi, mé fòséman osi i konnèt la politik o nivo de Laljéri. Alò, Robert Loyson ni sa de patikilié, sé ke lè i ka chanté, manniè ke i ka konpozé tèks-la, paske Robert Loyson pa jen ékri tèks si papié, bon, pa valè, ni itilizé magnétofòn pou ni mémwa. Robert Loyson ka tiré èkspéryans a'y, ka tiré travay pèsonèl a'y dans les chants de veillée. Chan véyé, sé lè ou ka antré, ou ka vini, on moun ka chanté, lòt-la ka pran, menm si a pa chan a'w, mé ou ka pran on kouplé an chan-la, ou ka chanté, ou ka envanté dé chanson. Donk, sa ki ka fè ke sé mésyé ka dévlopé l'art de l'improvisation, mé ka osi dévlopé l'art de chanter et de pouvoir respecter les tonalités san ke yo menm sav ka yo ka fè. Robert Loyson ka chanté, mé lè Robert Loyson ka chanté, ou ni dé chanson ke nou pé palé on pé, si ou té ka fè on konparézon avèk dé ékriven, ou ni dé moun ka fè dé woman, donk ka envanté on istwa, é ni dé moun ka fè dé rési, ka rakonté on istwa. Laplipa dé chanson a Robert Loyson, sé dé rési ke i ka rakonté. É i ka striktiré chan a'y. É chan a'y toujou tini on entwodiksion, on dévlopman, on konklizion. Épi pafwa osi, i ké fè on science-fiction, i ké fè on woman. Laplipa dé chan ke Robert Loyson ka fè, i ka èkspliké ka ka pasé an tan a'y, kijan i ka vwè on sitiasion. Nou vwè ke Kannal a Richès, sé paske yo mété Kannal a Richès. I ka palé osi, pa ègzanp, Médò. Médò, sé paske, a on sèten moman, on bri ka kouri an Gwadloup, ke ni on madanm ki ay lopital é ki akouché, ki fè on ti chyen. Donk, i ka konsidéré ke si madanm-lasa fè on ti chyen, fòséman papa ti chyen-lasa sé on chyen. É donk, fò ke Médò vin vwè timoun a'y an klinik-la. É donk, i ka fè on rési, pèmèt dé moun dè rigolé dè sa. Nou tini osi, pa ègzanp, on malè ki rivé Robè. Lè i ka palé dè malè ki rivé Robè, sé l'émancipation de la femme, pèmèt o moman ke Lafrans ka pèmèt a lé madanm dè pòté pantalon. É donk, i ka fè sa, i ka di, i antré adan on bal, i vwè tout moun ni pantalon, tout moun abiyé an nonm, i pa ka konprann. Donk, ou ka vwè ke sé on moun ki kolé asi sa ka pasé. É si ou ka pran Robert Loyson de manière historique, si ou ka pran Robert Loyson de manière sociologique, i ka rakonté'w sa ki té ka fèt an Gwadloup dans les temps présents. É nou tini on biten ke Robert Loyson ka fè. Robert Loyson pa chanté léwòz. On sèl ritm ke Robert Loyson chanté, apa Toum Black, sé on woulé ke i fè, sé O Filao. É donk, nou ka vwè byen ke Toum Black la, sé le ritm ki rapwoché le plus des chants de veillée. I ka chanté, é i pa ka chanté vit, kontrèman a sa moun ka pansé. Robert Loyson ka pran tan a'y. An mòso a Robert Loyson, lè ou ka kouté'y, i ni dé silans, ou tini osi dé frazé ke i ka rèvin èvè'y. É Robert Loyson ka itilizé on kréyòl ki trè chatyé, on kréyòl ki rechèché, mé on kréyòl de la campagne. Paske fo di k'a lépòk a Robert Loyson, tini laplipa dé moun ki ka chanté véyé é ka chanté gwoka, sé dé moun ka rété dan lé kanpay. Robert Loyson trè pwòch dè Guy Conquête. Yo ka èstimé yo, yo ka vwè yo, yo ka rankontré yo. I trè pwòch osi dè Chaben. Épi, Robert Loyson sé on boug ki té trè enb, ki té fasil daksè, mé ki pa té ka pran tèt a'y, paske li menm savé ke sa i té ka fè la, i sé té on boug ki té trè kwayan, ki té ka kwè onlo an Bondyé. Donk, sa i ka fè la, i ka fè'y pou péyi a'y, pou pèp a'y, i ka chanté, i pa ka pran tèt a'y. É nou ka vwè adan èv a Robert Loyson, si nou dépouyé lézèv ke Robert Loyson fè, Robert Loyson fè apéprè on trantèn dè chanson. Ni dé chanson ke i pa ni tan anrèjistré. Mé l'une des chansons les plus chantées a Robert Loyson, sé Chat ka tété rat. É Chat ka tété rat, sé on istwa ke Robert Loyson ka konté, sé pou envité le pèp gwadloupéyen a mété yo an akò, an inyon. I ka di konsa, ou adan péyi a'w, lézènmi ki té sansé ènmi an nou, ka mété yo ansanm pou yo konbat nou pandan ke nou, nou ka dòmi, nou ka révé, nou ka siwoté, nou ka bwè lagout, tousa konsa. É sa ki enpòtan adan chanson-lasa, sé ka pèmèt dè byen imajé véritableman sitiyasyon a péyi an nou. Nou ka vwè osi ke lè ou vwè i ka palé dè Kannal a Richès, i ka fè apèl o politik. I ka palé dè sénatè, dè dépité, dè konséyé. Adan Kan sirèn-la soné, i ka palé dè mè, kòman lé mè an Gwadloup ka fonksyoné, et cetera. É donk, nou ka vwè véritableman ke sé on boug ki trè pwòch. I pa ka fè politik. I pa ka fè politik. Robert Loyson a pa on endépandantis. Mé Robert Loyson sé on moun ki enmé péyi a'y. Nou té ké di, nou té ké klasé Robert parmi les nationalistes. É poukwa an ka di Robert pa fè politik? Paske notaman, menm si i fè viv Jénéral de Gaulle, Sé on chanson éminaman politik paske i ka onoré Jénéral de Gaulle, paske Jénéral de Gaulle ka mété fen à la guerre d'Algérie. É poukwa i ka mété fen à la guerre d'Algérie ? Paske lé Gwadloupéyen pami lé prèmyé moun yo ka voyé sou le front. Robert Loyson, adan fason d'abòdé chan a'y, kon nou ka di, sé on moun ki ka palé onlo dè madanm. I ka palé pafwa dè rèlasyon sèksyèl kon moun pé tini. Mé jamè, lè ou ka kouté mizik-la, ou pé pa savé ke sé on rèlasyon sèksyèl ke Robert Loyson ka dékri. Lè ou ka kouté Manzè Bébé, Manzè Bébé, Robert Loyson ka di ke i rankontré on madanm, madanm-la ka di, vin ba'y on pal, é planté plan jaden a'y. I ka rakonté kijan li, Robert Loyson, ka fè lanmou é madanm-la. Mé i ka osi ka rakonté féblès a'y. I ka di, vwala, i pé pa ankò, i fatigé, alò ke tout nonm ka di, wè, mwen sé on boug ki vayan, an fòm. Non, i ka di, an pé pa ankò, an fatigé, et cetera. Apré, i ka rakonté on lòt chan, pa egzanp, ki Wobè Bwa Dèyè, ou la, i ka mété an avan, i ka di, wè, mé vwala, an pran révanch an mwen, an té fò asé avè madanm-la, mais les chants ne sont pas reliés dans le temps. Lè i fè Manzè Bébé, i fè Bwa Dèyè, ni omwen près de 30 ans ki ékoulé. É donk, nou ka vwè ke sé on moun ki ni la suite dans les idées. Lè ou wè i fè Kanal Richesse 1, Kanal Richesse 2, apré i fè La Guadeloupe Tranglée, ni omwen 40, 50 an ki ékoulé ant sé chan-lasa. Donk, nou ka vwè byen ke Robert Loyson ni la suite dans les idées. Sé on boug ki la, ki ka konpozé, ki ka ékri, épi i ni de l'humour adan sa i ka di, i ka fè. Nou ka, pa egzanp, lè i ka di an Tanbaren tini dé gad mobil, ka i ka palé ? I ka palé de la possibilité pour un homme, par exemple, de passer le soir et de rencontrer des dangers. À l'époque, ben, an Gwadloup ka fè nwè. An Gwadloup pa tini otan de limyè ki ni alè. É li ni on tripotè, i ka vwayajé an tripotè-la, yo ka arété'y, é i ni on rapò ki trè machin avè lalwa, é notaman avè jandam. Sé ka i pè jandam. I ka di konsa, an pè jandam, an fouté o galo, i konprann sé dé jandam ki ka arété'y. É finalman, lè i ka kouri anba bwa-la, é ke sé moun-la ka ratrapé'y, i ka di, i ka arété pou sé moun-la palé ba'y. I ka vwè ke sé dé fanm mawon ki arété'y, ki baré'y, é i ka di an moralité, avan on nonm kouri, fò gadé byen. On lòt aspè ke Robert Loyson ka fè adan chanson a'y, sé lé kwayandiz. Lé kwayandiz, sé pa egzanp lè i ka chanté Jèmani. I ka di'w Jèmani, ka ou fè mwen la ? Jèmani sé on ti fanm, donk sé pou on lèspri a sa nou té pé di on ladyablès. I ka rankontré'y, i ka sòti Sent-Magrit, i ka rivé Labé, donk owa pon Labé, sé laplaj Labé. La té tini on sèten nonb de pyé rézen ki té la. É i ka dékri on sèn, an sizé anba on pyé rézen, an ka vwè on ti fanm ka pasé, on bèl ti fanm, i ka dragé ti fanm-la, i ka mandé ti fanm-la non a'y, mé kòm sé on ladyablès, ladyablès pa ni non, ladyablès i ka ni on prénon, mé pa ni non. Fi-la ka di non, i pa ni non. I ka mandé prénon a'y, i ka di prénon a'y sé Jèmani. I ka mandé tifi-la, mé annou pwonmné. I ka maché, i ka di pandan i ka maché an lari-la, loto ka konné'y, Vespa ka konné'y, mobilèt ka konné'y. Mé i pa ka tandé'y, paske dyab-la ja an pwen dè'y. É i ka di on traktè pasé, i manké pilé'y. É pi lwen, i ka di'w an chan-la, i ka rankontré on nonm, mé i pa sav si sé on nonm réyèl, paske i ni on pat a boukèt, ni on pat a chouval. Boug-lasa tini on zobèy a manglous, ma pa on manglous, sé on mal manglous. I ka di, boug-la ka di, vini, an ka menné'w a kaz an mwen pou vwè kabann a Jèmani. Donk sa vé di byen ke a pa on madanm, i ka èspliké'w byen an chan-la ke finalman, a pa on madanm réyèl, sé on ladyablès, paske mari a'y osi sé on ladyablès, sé on pétro, sé on dyab. É nou ka vwè poukwa, paske a lépòk Robert Loyson, tout moun savé ke moun ka di dans les contes et légendes, ke ni ladyablès, ke ni dyab, tousa. É lè i ka palé'w ke i rivé an fon Tanmaren, fon Tanmaren sé on koté yo té ka di, moun té ka di, té ka vwè ladyablès. A Tanmaren, sé Tanmaren Morèl, lè ou ka sòti Moul, ou ka vwè Sen-Franswa. Donk, nou ka vwè byen ke i chouké an tradisyon a'y, i chouké adan pawòl é a kont é léjann a'y, mé i chouké osi adan tou sa ke i ka fè. Robert Loyson osi ka palé évantyèlman de rapò ke madanm tini èvè lajan. Madanm, nou ni pa egzanp, On vyé nonm kon mwen, sé on chanson ke i pa anrèjistré, mé sé on chanson ou i ka rakonté'w ke i sé on nonm a la rètrèt é ke ni on ti fanm an katyé-la, on bèl ti fanm ki agichant, ki savé ke chak fwa loto-la, ti loto jòn-la, kon yo té ka di, ka pasé pou pòté rètrèt a'y ba'y, ében, ti fanm-la té ka vin a kaz a'y pou manjé rètrèt-la, é ti fanm-la té ka dragé'y, ti fanm-la ka karésé'y, é ke finalman, on est presque dans un domaine particulier, paske ou pa konnèt laj a ti fanm-la, mé i ka di konsa, Marieta, ében, ay aka manman'w. Donk, sa vé di kè Marieta a pa on moun ki akaz a'y, sé on jenn fi ki aka manman'y. É donk, vwala kouman i ka rakonté on sèn ant on vyé kò é on jenn madanm. Alò, lè Robert Loyson ka konpozé chan-an, ou ka vwè kè chan-an trè striktiré. I ka palé'w dè biten ka pasé. Adan on malè ki rivé Robert, ou ka vwè kè Robert Loyson ka di konsa, i ka rantré, i ka vwè sé Kinòk ki an sal-la, tousa. É éfèktivman, i ka di kè on moun vin envité. É moun-lasa, i ka di kè moun-la di konsa, annou bwè. É yo ka kòmandé on mousé, yo ka kòmandé on poul, yo ka kòmandé on lit ven. É i ka rèmété biten-la an plas. I ka di, nou bwè mousé-la, nou manjé poul-la, nou bwè lit ven-la. Ou vwè byen kè, o dépa, i ka di, nou palé, nou mandé, nou kòmandé. Mé an tèt an nou, nou savé kijan nou kay manjé, kijan nou kay konsomé. É lè i ka di, adan chan, i ka di, sèl biten i ka di lé fanm, lè yo ka abiyé, mété on zanno an zòrèy a yo. Sa vé di kè i té ka konsidéré a lépòk kè on sèl jan ou té pé kon on madanm ki abiyé èvè on nonm, yo abiyé an pantalon, yo abiyé an tayè pou yonn, an konplé pou lòt-la. On sèl jan i té pé maché, sé on zanno. É nou ka vwè kè jòdi-la, tout nonm pratikman ni on zanno an zòrèy a yo. Donk, sa vé di kè ou ka vwè kijan le monde évolué, kijan biten-la évolué, é kè pa rapò a pawòl a Robert Loyson, dans le temps, ou té pé di, wi, sé konsa sa té ka fèt, wi, sé konsa sa pa té ka fèt. É sa trè enpòtan pou lé moun ki ka maché. Paskè étidyé pawòl a Robert Loyson, sé rantré an fen fon a konsyans a pèp gwadloupéyen, a kouman nou ka fonksyoné, kijan nou ka vwè lavi, ki rapò nou tini èvè lòt-la, kijan nou ka fonksyoné adan milyé an nou. É nou, nou sav, nou ki moun, kè Robert Loyson pòté onlo ban nou paskè li, an konpozisyon a'y, i ka fè dé biten ki enpòtan. Robert Loyson ka palé dè lanmò. Jòdi-la, lè ou vwè on moun mò, yo ka di i monté an filao. Sé èvè chanson a Robert Loyson kè yo défini kè dorénavan, lè ou vwè on moun mò, ka monté an filao. I ka di, i ka trété le sujet de l'infidélité. Fènan sé on nonm ki enmé madanm a'y, i ka ba madanm a'y tou sa i vlé. Tan an kaz-la, i ka ba'y bèsèz, i ka ba'y machin a lavé, i ka ba'y tout biten. Mé osi i ka okipé dè madanm a'y, i ka swanyé, pran swen a madanm a'y. I ka ba'y on bèl kolyé, on bèl zanno, tousa. Mé madanm-la ka fè'y si Fènan. É li, i ka di, ében, on moman, Fènan ka twouvé'y anrajé, é Fènan ka fout madanm-la kou. Donc, on est en train de traiter un problème, de violence dans le couple. Comment les gens réagissent par rapport à une infidélité ou ce qu'ils croient être infidèle. É filao, sé poukwa ? Paskè dans la plupart des cimetières Guadeloupe, mé notaman simitiè Moul, ében, ou ni dé pyé filao ki planté. Sé l'un des rares koté ou ka twouvé filao. É sé pou sa kè i envanté èksprésyon-lasa, an ka mété'w filao. É jòdi-la, ében, lè on mèt a mannyòk a gwoka, lè on moun ki dan lékonomi a péyi-la, ki adan mouvman endépandantis, mouvman nasyonalis, ki adan mouvman kiltirèl, lè ou vwè i mò, yo ka di, ében, jòdi-la, moun-la monté o filao. Donk, nou ka vwè kè i ka mennen dé zèksprésyon adan langaj an nou, san kè fòséman i fè èsprè, en, é ki ka pèmèt kè sa ka anrichi vokabilè an nou, sa ka anrichi apwòch an nou, é sa ka pèmèt dè mété an plas on filozofi dè vi kè nou tini an péyi an nou. Robert Loyson, pa ègzanp, lè i ka di, i ka chanté An di manman an ka alé mayé, i ka palé dè la pwoblématik dé bèlmè ka mélé adan mayé a timoun a yo. É ou savé kè a lépòk, tout moun vlé kè fanmi a yo béni mayé a yo. Tout moun vlé kè manman yo béni mayé a yo. I ka di, manman, pa okipé dè nòs an mwen paskè ou ké fè labé-la mal mayé mwen. A pa sèlman dè fè labé-la mal mayé. Sa vé di kè si labé-la mal mayé, sa vé di kè mennaj a'y pé ké maché, kè i ké tini dé pwoblèm a kaz a'y é tousa. É donk, i ka konsidéré osi kè on nonm ki on nonm dwèt pran rèsponsabilité a'y, pa bézwen moun pòté kado an mayé a'y, pòté, paskè a lépòk, yo ka di pou pé mayé, fò pòté on dòt, oké ? Li, i sé on nonm, i ké okipé dè mayé a'y, manman'y pa oblijé mélé dè mayé a'y, mé sa ka souzantann kè manman-la pa dakò èvè madanm-la kè Robert kay mayé avè'y la. Paskè i savé trè byen kè ka ki pé anpéché on manman anpéché gason a'y mayé, sé kè i ka konsidéré kè madanm-lasa, mé gason a'y pa vo madanm-lasa, i vo plis kè madanm-lasa. É donk, nou ka vwè kouman i ka trété dé sijé kè lè ou rantré an pwofondè é ou ka dékòtiké tèks-la, ou ka vwè byen kè Robert Loyson ka palé dé pwoblèm kè lasosyété gwadloupéyèn ka rankontré. Sa sé le fil rouge de tout chanson a Robert Loyson. I la pou èkspliké kijan li i ka vwè lavi, kijan li i ka vwè lé rapò dé jan ant eux dan la sosyété, mé kijan osi péyi an nou ka monté, ka alé, mé pafwa, i ka dékri on dékadans, i ka di Lagwadloup tranglé, donk sa vé di kè Lagwadloup ka toufé, Lagwadloup ké mò. Alò, Robert Loyson, nou ké di kè, a pa on boug ki jwé mizik, machin, mé Robert Loyson té otan alèz avèk dé enstriman armonik ki avèk dé enstriman tradisyonèl. Nou pé di kè Robert Loyson prèsk sé le père du gwoka moderne. Paskè l'un des premiers moun ki ka anrèjistré enstriman armonik avèk gwoka, sé Robert Loyson. I ka fè adan Jan Fouyé, Pyè Fouyé, é nou ka alé a Koutoumba, tousa. Donk, ou ka vwè kè i ka mélanjé gwoka-la avèk pyano, é i ka mété on saksofòn adan. É donk, sa ka mennen a on évolisyon dè mizik gwoka. É dayè, apré, plen moun mété gita, kon la Bann Alokèl, mété gita, kon dòt moun pasé, kon le groupe Horizon, tousa, yo mennen on fòm dè mizik avèk, nou tini dé moun ki vini èvè twonpèt, èvè dòt enstriman armonik. Mé Robert Loyson té ni l'un des premiers a fè sa. É donk, i pa té menm sav kè i té ka inisyé on mouvman an gwoka. Le gwoka ni sèt ritm. Kon di, Robert Loyson itilizé dé ritm, pafwa twa ritm konsa, paskè i té alèz. Robert Loyson, a pa on boug ki té ka maché, mé si i té ka jwé èvè on gwoup mizikal, ou ka santi kè i ka rèspèkté tonalité-la, i ka rèspèkté tan a chan-la. Donk, sa vé di kè, o fon, a lentéryè dè menm, sé on moun ki té ni enspirasyon mizikal-la ki té ankré adan'y. É nou ka vwè kè adan mizik a'y, si ni l'un des chants les plus repris an gwoka modèn, an djaz, an biten, sé Jan Fouyé, Pyè Fouyé a Robert Loyson, ki on mòso ki èkstraòdinè. É Jan Fouyé, Pyè Fouyé, adan chan-lasa, Robert Loyson ka èspliké la libèté. Ka ki Jan Fouyé, Pyè Fouyé, sé on zozyo. Éfèktivman, ni on zozyo, lè ou ka chanté, ou ni lenprésyon dè tandé ka di Jan Fouyé, Pyè Fouyé. É sé on zozyo kè ou ka twouvé dan la kanpay. Mé i ka èkspliké la libèté. Mé Robert Loyson ka trété on sijé, sé pou sa nou ka di kè i té vizyonè. I ka trété on sijé ki potoko menm a lépòk, an réyalité, ki jòdi-la, kè nou pé pran kòm tèm, sé loto a pen-la, sé kòk-la ki ka chanté, sé bèf-la ka wouklé. I ka di kè vwazen a'y ka mennen'y o tribinal paskè i ni on zozyo ka chanté. Sa pa raplé zòt ayen? Ében, sé vwati a pen-la, sé kòk-la ki ka chanté kokiyoko, é kè moun ka di, i kanpé, a lè-lasa, 6 è di maten, i vé dòmi ankò, kòk-la ka anpéché'y dòmi. É donk, i ka trété d'on sijé ki ké vin on fénomèn pwoblématik an péyi-la. I ka di, i pa fè ayen. É i ka mandé jij-la dè fè on désant dè lyé. Donk, i ka di jij-la, ou pé byen konprann sa ka pasé a kaz an mwen, sòti dè la ou yé la, sòti adan tribinal-la, vini jiska kaz an mwen. É lè ou ké tandé zozyo-la ka chanté, ou ké vwè kè sé on chan dè nati. Nou adan lanati, Gwadloup sé on péyi ki natirèl. É donk, poukwa vwazen, vwazin an mwen ka anpéché zozyo an chanté? Poukwa yo pa dakò a sa? É donk, nou ka vwè byen kè i ka trété d'on sijé ki pwofondéman jòdi-la on pwojé aktyèl. Ou ka vwè, pa ègzanp, on moun ka sòti la, i sòti, i ka sòti adan on lòt péyi, i ka vini, i pa ka aksèpté mœurs a'w é us et coutumes a'w. Pa kont, boug-lasa, lè i an péyi a'y, ou ka an péyi a'y, i ka di'w, boug an mwen, rèspèkté kilti an mwen, rèspèkté fason dè fè an mwen. Donk, tousa, sé on sijé kè Loyson ka trété, mé san polémik, san fè dè vag, san pòté atent a pon moun, san déziyé pon moun. I la, i ka chanté, mé i ka di, vwala, nou ni an nou nati, sé zozyo an nou, sé biten an nou, é i ka palé dè nou. É Pyè Fouyé, Jan Fouyé, Pyè Fouyé, zozyo-lasa sé on zozyo tou trè souvan ka akonpanyé lé zagrikiltè pandan yo ka fouyé tè é chan a yo, yo ka planté ziyanm, yo ka planté patat, yo ka planté biten. Zozyo-la ka chanté, i ka akonpanyé yo. É donk, nou ka vwè kè pou'y, i pwofondéman la ka èspliké on fénomèn ki natirèl, é on lòt fénomèn ki biten osi, sé adan on chanson kè i ka fè kon Mè Koko, i ka di konsa, kan sirèn-la soné, i ka fè on analiz pwofon dè ka ki ka pasé. I ka di konsa kè lè i fin dékri sèn-la, on moun ka kouri, moun ka hélé, moun ka kriyé, Mè Koko mò, sé l'un des premiers mè ki pratikman mò an biwo a'y. Mè Koko ka fè, an pa sav si sé on AVC, mé i ka pran on léta. Alò kè i sizé an biwo a'y pandan i an lanméri-la, yo ka chayé'y lopital, i ka mò. Épi, apré, i ka di'w konsa, Mè Koko sé té on bon mè. É i ka dékri on sitiasion de la répartition des richesses dans le monde capitaliste, mais aussi dans le monde de la Guadeloupe. I ka di konsa, nòmalman, ni viann a zo, ni viann san zo, é ke lè ou vwè on mè ka séparé, mé lè i di on mè, sé tout moun, sé pétèt on boug ki ni on antrépriz, on biten ka séparé viann, i ka ba'w viann a zo, i ka ba'w viann san zo. Mé i ka di'w ni dé moun ka ba moun viann san zo, é ke pa menm zo a machwa la maléré pa ka trapé. Alò ke on zo a machwa, sé adan on viann, on biten ke ou ka jété, ou ka dwòbòché. A lépòk où Robert Loyson ka jwé mizik, ka fè mizik, nou ka raplé ke lé zanné où Robert Loyson véritableman o top dé machin a'y, sé lé zanné 60, 70, 80, début 80. Paske i ka mò fen 80, i ka mò an 1989. Lè i mò, ni apéprè 5, 6 an ke i pa ka chanté ankò réyèlman, i ka fè dé ti biten konsa. Paske i ja malad, i fatigé, é kèlkepa, wè, bon, tèlman moun kouyonné osi an mizik, ke i désidé de fè on rèpli, de fè on rètrè asi li menm. Alò ke i jenn, lè i mò, i té ni 61 an. Byen. É adan travay ke i ka fè, Robert Loyson ka, a lépòk, pa ni onlo tanbouyé. Pa ni onlo tanbouyé, é pa menm ni onlo tanbou. Lé moun ki ni tanbou, sa trè ra, lé moun ki ni tanbou. É donk, Robert Loyson ka jwé avè dé mizisyen trè èksèpsyonèl, sé Bwaban é sé Vélo. É Bwaban, sé on boug Gozyé, Vélo, sé boug Lapwent, mé ki ni sous a-y o Moul osi. É Bwaban, sé on boug Gozyé ki on mèt boula, sa tou sé on boug lè ou vwè i ka ritmé, i pa bizwen on dézyèm boula, on twazyèm boula èvè-y. Lè i ka boula ba-w, annou vwè chan-la la, tout mizik sonorité-la, tout mizik-la la. Vous savez bien ke an gwoka, sé boula-la ki ka mennen chan-la, ki ka mennen mizik-la. É donk, Bwaban, sé on mizisyen ki trè pwòch de Loyson, é pratikman, prèske, apa dènyé disk-la ke Robert Loyson fè aka Soupali Dèbè, tout lé mòso ke i anrèjistré, é notaman i anrèjistré aka Cellini, sé Bwaban ki ka boula ba Robert Loyson. É nou tini o markè Vélo. É nou ké vwè ke lè Vélo ka jwé mizik-la, chak mòso mizik a Robert Loyson ni on solo diféran a Vélo. É lè ou vwè kondiré ou ka kouté on Robert Loyson, imajiné ke yo té kaché tèks-la, yo ka ba-w on pati, ou tini markè-la. Lè ou kouté markè é boula a Bwaban, ou sav ki mòso mizik ke yo ka jwé la. Donk, sa vé di ke sé misyé ka mennen on sonorité, yo ka mennen dé frazé, on koulè an mizik-la, ki ka ba mizik-la on koulè vrèman trè patikilyè. Donk, Robert Loyson, lè i ka anrèjistré, lè i ka travay, i ka travay a Sent-Magrit, owa Tika Gomez, yo ka antréné la. Mé lè i kay anrèjistré, i ka kriyé Bwaban, i ka kriyé Vélo, yo ka fè yonndé répétisyon. Il faut savoir qu'à l'époque, lè Robert Loyson ka an studio, studio-la pa osi sofistiké ki alè. Sa di sé on kat pis, sé on dé pis, sé on twa pis. É sa vé di ke fò ou rèpran chan-la, tan ke moun-la, si ni on sèl moun ki fè on érè an chan-la, fò ou rèpran chan-la ankò. Fò ou rèpran. Donk sa vé di ke sé misyé jòdi-la, on chantè ki pa menm konnèt chanté, i ka antré adan studio, lè i fin chanté, yo ka di, sé pa grav, ou ba-y chanté la, an ké korijé avè òdinatè la vwa-w. Adan, an périòd a sé misyé, pa té ni sa. É donk, fò ke labann a Bwaban té an armoni èvè-y, fò ke Vélo té an armoni èvè-y, é fò ke répondè té an armoni èvè-y. É dayè, pou yonn, nou pé rimaké, adan sèten mòso a Robert Loyson, Robert Loyson ka chanté, mé lé répondè yo akoté, yo ka réponn nenpòt ki biten, é défwa, yo pa menm tonalité ki Robert Loyson. Mé malgré sa, Robert Loyson pa ka pèd fil a-y, lè i ka rèpran chan-la, i ka rèpran chan-la an tonalité a chan-la ki té la. Sé la i té vrèman patikilyé. É apré, byen si, Robert Loyson jwé avè dòt moun, jwé avè notaman gason a-y, avè on sèten nonb de jenn mizisyen. Mé a lépòk, Robert Loyson, sé té on boug ki té trè fidèl a mannyè ke i ka jwé. Épi Robert Loyson ni lokazyon d'alé fè dé konsè an Matinik, avè notaman avè Guy Conquet. Dayè, le mot akiyo ka vin pratikman de Robert Loyson. La petite histoire, sé ke Robert Loyson té pati avè labann a Conquet al jwé dan prèmyé Noël Zopta an Matinik. É lè ou vwè Guy Conquet vini, i rivé, i mété penti si figi a-y, i mété blan, tousa, tousa. É Robert Loyson ka vini, Robert Loyson ka vini, ka di, akiyo! É lè ou gadé, é Guy Conquet ka réponn, Conquet é Robert. É donk, ki fè kè ni on chanson dan lès-la ki yo, Mon kè té ouvè, é lè nwa ki yo, kontinyé é rèsté. É lè Robert Loyson té ka jwé mizik, dan lé dènyè zanné li té ka jwé mizik, li té mandé Mèt Démokrit on lenj a avoka, é i té ka mété lenj a avoka-la asi'y pou té chanté, paskè i ka di, i sé avoka Lagwadloup, i ka défann Lagwadloup. É donk, i té tini imaj-lasa d'être le défenseur des sans-voix, des opprimés, des malheureux. É osi, pafwa, i té ka mété on gran boubou blan asi'y pou té chanté, sé la rasin afrikèn. Alò, Robert Loyson ni le sens de l'improvisation. Té tini, Ti Pikel kon monté fè on mòso mizik, Ti Pikel sé té on sèvolan monté dan lalin. É mòso-a té ka maché, té ka kawtonné toupatou, toupatou, toupatou. É ni on òganizatè ki òganizé on konsè o Rex, té tini envité Viking, Typical Combo, Robert Loyson. É donk, ében, pétèt yonndé gwoup ankò, é konsè-la ka fèt. Mé lè-la yo ba Typical Combo pou vin jwé la, Typical Combo pa la, i poko rivé. Alò, sé mésyé-la, yo ka babyé, Typical, èskè i ké vini, èskè i pé vini, tousa. Mé a lépòk, té ni on duel musical entre les orchestres de Guadeloupe. Antrè Typical, Super Combo, les Vikings, Rapace, et cetera, machin konsa. É donk, pawòl ka palé byen konsa. Lè ou gadé, Robert Loyson vini, i monté asi sèn-la, é i fè tour de chant a'y. É lè i fè tour de chant a'y, lè i ka désann konsa, yo ka di finalman, Typical pa ka vini. I ka di, èskè i pé rèmonté chanté on chanson? É i ka rèmonté, i ka chanté. Typical sé té on sèvolan monté lalin. Mé Typical pèd adrès. É lè Typical monté an solèy, solèy brilé Typical. Typical an pousyè, Typical an sann. É donk, é i ka chanté chan-la, é i ka di, lé Vikings, kon li, yo ka atann Typical. Mé kòm ou la prèt, é non, majorité dé prèt, vwala, sé moun-la ka wè, lé kriyé. É sa répandu on pé toupatou an Gwadloup. Gay jan on gwoup, byen ki fè on mòso mizik an 5 minit konsa si sèn-la. É byen si apré, Robert Loyson ka vini, i kay anrèjistré chan-la. Mé, ou savé, ou tini on sòt dè solidarité bastérièn. Ti Céleste, li, Ti Céleste, sé on boug ka jwé, paskè a lépòk dè Robert Loyson, ni senk, sis gwoup ki ka dominé lè gwoup an Gwadloup. Ni Robert, byen si, ou ni Anzala, ou ni Guy Conquête, ou ni Kozak, ou ni Céleste, ou ni Germain Calix, ou ni JBB, sé boug-lasa ka maché. Byen. É Céleste, nòmalman, ka anrèjistré ak Adepse, mé Céleste ka anrèjistré avè Aiglon. Sé Aiglon ka fè tout vwa é kè a machin. Mé Céleste, dapré sa yo ka rakonté, touvé ofiské kè Robert Loyson ka palé dè Typical monté dan lalin, rètounen an pousyè, épi konsa tounen vivan. É Céleste ka fè on chanson si Robert Loyson. Robert Loyson sé on moun ki ka maché, mé i té ka bwété, paskè Robert Loyson té fè on aksidan a mobilèt é tousa. É donk, i té gadé on andikap. É lè ou gadé Robert Loyson, lè i fè chan-lasa, donk, dé chan-la ka maché. É Céleste ka fè on chan pou ataké Robert Loyson, i ka di chyen-la japé. I ka di chyen-la japé, zò poko vwè'y maché, i ka fè kon chyen-la. Lè ou gadé gèl a'y, menm biten ki chyen-la. Ò, Robert Loyson sé on boug ki té ni dé lèv épès, dé trè, vrèman trè négoyid é tousa, biten konsa. É donk, yo ka di Robert Loyson sa, Robert Loyson ka antann sa, tousa, biten konsa. É finalman, sa ka rété, polémik ka monté, ka désann. Mé Robert Loyson sé on moun ki toujou a fwa, ki pa jen ka manjé sou pay cho, ki la biten konsa. É té tini on konsè o Moulin Rouge, o Moul, ou té ni omwen on dizèn d'artis. Paskè a lépòk, lè yo té ka fè dé konsè a gwoka, té ka ni, é notaman, yo ka salyé'y, sé le père Gauthier-Beau ki té kwafè a la Rive à Table, é ki té ka òganizé pafwa dé konsè dè gwoka avè plen artis. É donk, té ni on konsè dè gwoka ki té òganizé o Moulin Rouge o Moul, tousa, é Céleste té la. É lè ou gadé, Robert Loyson vini monté sèn-la, i di i kay ba Céleste répons a chan-la kè i fè si'y la. É i ka rakonté an chan-la kè manman'y ba'y on ti boukèt, non, sé on ti boukèt, non a ti boukèt-la sé Célestine, mé tèlman pou ti boukèt-la ba pa rapò a li, i ka di i pa bizwen ma boukèt pou monté Célestine. É donk, lè i ka chanté sa tounen viré, Céleste ka vin vwè'y, i ka vin wè'y, Céleste ka eskizé a'y, i ka di, bon, nou arété lagè-la, sa, machin. É dépi lò, ében, lagè-la té fini. Robert Loyson pé ké anrèjistré chan-la, mé chan-lasa oblijé, Céleste a vin èskizé'y owa Robert Loyson jou-lasa, é apré yo fout pa dé bon zanmi, paskè tout sé misyé té ka rèspèkté yo yonn a lòt, menm lè yo pa té enmé yo, mé yo té ka rèspèkté yo. Toujou ka di dé moun, dan lavi, ou pa oblijé enmé on moun. Mé on sèl santiman kè ou dwèt pawtajé tout moun, sé lè rèspè. É lé gran mèt dè ka kè yo ka di, ében, yo tout té ka rèspèkté antrè yo. Yo té pé ni ti diféran a yo, mé yo ka rèspèkté yo, sé lè rèspè. Nou kay fè on èksplikasyon dè tèks a on chanson a Robert Loyson. Nou ké pran yonn dé chanson lé pli anblématik, sé Chat Katété. Robert Loyson, o dépa, ou ka pran té dékò-la. An pa té savé chat èvè rat an konplisité a kaz an mwen. Pou tout moun, sé on nonm, on vyé kò, bon, on nonm ki ni on kaz. A lépòk, lé kaz pa té byen fèt, ou ni rat an kaz-la, etsétéra, é i ni on chat. Donk, Robert Loyson, mé, dan on dézyèm dégré, paskè Robert Loyson sé on boug ki fè bokou dè chanson avèk dé parabòl. Si nou vlé pran fraz-lasa, Robert Loyson ka èspliké, i ka planté dékò-la. An pa té savé chat èvè rat. Donk, pou i ka di sé dé lènmi acharné, an konplisité a kaz an mwen. É pou nou, ann dékòtiké chan-lasa, é fraz-lasa. Dé lènmi acharné, chat é rat, nou ké konsidéré kè chat é rat, sé Léta fransé, gouvènman fransé, sé lé grann endistri, sé légliz, sé lapolitik, é sé, byen si, lé moun ki ni lè pouvwa o péyi. Donk, yo ni dé zentérè divèjan, chat é rat, donk yo sé dé lènmi, machen. Mé yo ka mèt yo ansanm pou pé èksplwaté, pou yo sousé san a pèp-la. I ka di'w, a kaz an mwen. A kaz an mwen, sé lè péyi, sé la Gwadloup. Ou ka di, lè ou vwè ou an Frans, ou ka di, an ka rètounen a kaz an mwen. Ou ka rètounen an Gwadloup. Donk, sé pa sa mézon, sé sa mézon, é sa mézon senboliz lè péyi la Gwadloup. É mwen senboliz lè pèp. É i ka di, a kaz an mwen, ni chat, ni rat, é an chèché on rat, on chat pou pé manjé rat. Donk, ni rat, é chèché on chat pou pé manjé rat. Donk, pou li, dès l'instant que le chat et le rat se trouvent dans la maison, i pa ni a sousyé dè ayen paskè yonn ki konbat lòt. É i ka di, i ka rantré, i di lè pèp, on dimanch oswa, an ka rantré, an byen fatigé, an ja pran dé ou twa kou. Donk, sa vé di kè lè pèp s'amuse, i an abondans, i ka bwè, i ka manjé, é lè i ka di i fatigé, sé kè i sou. I ka rantré a kaz a'y, i ka dòmi. Sa pa fè chanjé ayen, pèp-la ka dòmi. É li, sé pèp-la ki ka dòmi. An dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi. É i ka di konsa, an fè on prèmyé somèy, somèy an vin koupé. É i ka tann on ti tren anba kouch a'y. Donk, i adan on sòt dè sitiyasyon difisil, i poko byen lévé, mé i ka tandé on bwi biza. É i pa ka an fè'y. Pou'y, tout est bien dans le monde. Sétadi kè lé zènmi s'entretuent é yonn ka manjé lòt, é kè li, i la, i sé pèp-la, i pa ni a sousyé'y dè ayen. I ka di'w kè i ka tandé on bwi, suit, suit, suit. Le mot suit, suit, suit ka senbolizé la jouissance. Ni on moun ki ka jwi dè lavi anba kouch a'y, piskè i ka pran zo a rat-la, i ka sousé zo a rat-la. I ka di'w, an ka kontinyé dòmi. Dòmi toujou, si ou vlé, ou sé pèp-la. É i ka dòmi, i ka dòmi, i ka dòmi, i ka dòmi. É i ka lévé, i ka tann menm bwi-la. Donk, sa vé di kè ni lontan sé moun-lasa, yo antren dè sousé péyi-la, dè jwi dè péyi-la, dè biten a péyi-la. É i ka di, mé atann, mé ban lévé mwen pé gadé ka ka pasé. É i ka di, an lévé sizé, an pran zalimèt an mwen. Donk, sa vé di qu'il est dans la noirceur. É sa vé di kè kaz a'y pa ni élèktrisité. Kaz a'y ni on lanp a pétwòl. I ka pran zalimèt a'y, i ka limé lanp a'y. Donk, i koumansé kléré èspri a'y pou pé vwè. É lè i ka kléré anba kouch a'y, i ka vwè on chat, dé rat kenbé chat a'y, ka tété chat-la anba kouch a'y. É pou kè Robert Loyson pwis èspliké le phénomène de complicité, i pa ka mété on chat é on rat. I ka mété, paskè yo ka di, dans le langage commun, dé moun ka palé, yo ka diskité, on konplo ka koumansé apati dè twa moun. Donk, i ka mété twa pèsonaj, on chat é dé rat, pou enskri la notion du complot. É yonn, lé dé rat ka tété chat-la anba kouch a'y. É donk, i i ka di'w konsa, mé i pa ka konprann kouman sa ka fèt. É apré, i ka kriyé vwazen é vwazin, mété zòt dakò. Mais c'est un appel au peuple, aux voisins, aux voisines, au voisinage, mais à tout le monde. Paskè chat é rat, yo sé dé lènmi. Sa di kè tout lé pwisans ki an péyi-la, Léta, sèten politik, légliz, é lé gwo komèsan, lé moun ki ni fòtin, yo ka mèt yo dakò. É yo ka maché nou. Et donc, on est sur un appel à la prise de conscience du Guadeloupéen ke fò nou véyé zafè an nou, fò nou okipé nou dé zafè an nou, é fò nou fè an sòt ke nou ni solidarité antrè nou pou montré véritableman kijan, adan on péyi konsa, lè ou vwè maché, mé ni dé moun, yo ka jwi de lavi, yo ka sousé, yo ka swit, swit, swit asi'w, pandan ke vou, ou an mizè, ou adan on ti kaz an tòl, ou adan on ti kaz a tou, planch a'w ka démonté, é ke ayen a'w pa ka avansé. Robert Loyson est né, je l'ai dit, le 28 juillet 1928. Donk, sé on moun ki rivé Lagwadloup à une situation catastrophique. Les femmes ne travaillent pas, les gens vivent de très peu. Après, il y aura le temps serein, les gens se battent pour un bout de pain, pour un friyapen blèblè, pour un machin. Le pays est en délala, si on peut dire. É Robert Loyson ka lévé konsa, i ka lévé an mizè, i pa ay lékòl, i ka okipé dé jaden, dé zannimo, dé fè dé pal konsa, tousa, i ka maché. É Robert Loyson, mé sé on boug ki enmé osi lamizman, ki enmé sòti. Donk, Robert Loyson ka fè on timoun, donk prèmyé gason a'y sé Rodrigue Loyson, ki ka fè on madanm, apré Robert Loyson ka mayé, é i ka ni plizyè timoun, fi é gason. É Robert Loyson, kon di, i ka fè dé ti travo, i ka fè chawon, on moman, avè Majoul Fabè, a Sent-Magrit, i ka fè machin, é Robert Loyson osi ka vin twouvé on gason bouché. I ka vann vyann à la halle Moul, i ka vann vyann. É vè lafen, i ka monté on ti boutik a kaz a'y, ou i ka vann komisyon, et cetera. I ni on ti tab a domino, yo ka jwé domino èvè zanmi a'y, ou ja konnèt lè ni domino, fò moun bwè, fò moun konsomé, yo pé jwé poul, yo pé jwé lwil, yo pé jwé diri, et cetera. É on sèten moman menm, i travay pou lakomin, paskè on moman, i té afèkté a on chalè de nésésité ki ka twouvé Antiginé. Donk, Robert Loyson sé on moun ki ka débouyé dan lavi, ka pòté mannèv, i pa pli rich ki on lòt, é dayè, pou yonn, sé sa ka pèmèt li dè byen konprann sans a lavi. É Robert Loyson, kòm i pa ay gran lékòl, i ka konprann on sijé pli vit ki on moun ki on entèlèktyèl. Paskè on entèlèktyèl, i ké di'w wi, mé sé pa sa, i ké chèché, i ké fè bilan, li, i ka pran jen, i ka santi. Robert Loyson, donk, kon di'w, sibi on aksidan de véyikil ou i ka gadé on andikap an pyé a'y, i ka on jan bwété. Épi, sé on ga ki trè avenan, trè ouvè, trè enmé moun, ka ankourajé moun. A pa on boug ki di, wè, mé ka misyé ka konprann la, misyé ka chanté, ka misyé ka... Non, i pa lagé a sa. I sav ka i vo, i sav ki valè a'y. É donk, okontrè, i ka ankourajé lajénès a chanté, a jwé, a fè dé biten. É bien sûr, an vi a'y, an ka pansé sé on chantè a lépòk, sé on boug a madanm, sé on boug ki ka viv vi a'y, ki ka frékanté banké, ka sòti, ki pétèt ki ay o bal konsa, mé véritableman, sé mésyé, sé laj dé banké, sé an banké, sé anba lakadri, sé biten-lasa, tousa. Donk, Robert Loyson ka rété a Sent-Magrit. Sent-Magrit, sé on sèksyon ki trè agrikòl a lavil di Moul. Sé on, kasé pou ay vè Lafontèn. É donk, sé on moun ki la, i ni dé véyikil, i ka monté, désann, mobilèt a'y, tripotè a'y, et cetera. Donk, vrèman, sé on moun ki ankré, ki chouké an pèp-la. É Robert Loyson, vè fen a vi a'y, ka tonbé malad, i trè malad, mwen, an pé di kè i désédé paskè, bon, fo rèspèkté lafanmi é lamaladi. Mé a pa on maladi ontèz kè i tini, sé, i malad, i trè malad. É avan i mò, yo ka fè dé jou ba Robert, donk, nou ka fè on prèmyé lanné dé jou ba Robert, apré nou ka fè on dézyèm lanné. I ka vin chanté dézyèm lanné-la, mé i pa rèsté lontan, i fatigé, i ka santi kè maladi-la ja pran si'y, kè i maché konsa. É Robert, finalman, ka mò, donk, le 29 out 1989. Mé avan ke Robert té mò, é kon ka di, mé Robert té ka frékanté onlo moun. É Robert pa té on endépandantis, mé sé té on nasyonalis. É Robert té ni on lyen trè étwa avè lé boug a lépòk ki té ka mennen lalit endépandantis an Gwadloup. Sé boug-la té dan le mawonaj, onlo té asi Sent-Magrit. É Robert té ka rankontré yo, té ka palé avè yo, té ka ankourajé yo, té ka menm pòté manjé ba yo. É donk, yo gadé on sèten nonb de souvenir avè Robert. Robert pa té on militan endépandantis, mé i soutyenn dé militan endépandantis, kon lé bèjé kòs ka soutyenn dé boug ka pran le maki, et cetera. Sé dé boug ki ni le sans du pays é ki véritableman ka ba sans a péyi-la. Robert Loyson ni timoun. Robert Loyson sé on boug ki té trè enmé timoun a'y, trè enmé fanmi a'y. Dayè, pou yonn, Robert Loyson fè on chan asi fanmi a'y, Robert, Robert, èske sé ou menm ki Robert Loyson? Pou i ka di pou timoun an mwen, an sé papa Wowo, pou zanmi an mwen, an sé ami Wowo, mé pou madanm an mwen, an sé Wowo Siwo. Pou té montré'w kijan i té enmé moun. Donk, Robert Loyson ka mò avan siklòn Hugo. É an 1989, an mas 1989, Man Carabin ka rivé o pouvwa a la mairie du Moule. É nou ni sant sosyokiltirèl la ki adan on éta pitwayab. Mé lè vwè siklòn Hugo ka pasé, i ka krazé lanméri-la. É yo ka mété lanméri-la an sant sosyokiltirèl la, paskè kanmenm, i mwen krazé, mwen abimé ki lanméri-la. Lè lanméri-la ka pati la, nou ka mété an plas on komisyon ad hoc, é yo ka nonmen mwen dirèktè a sant sosyokiltirèl la. É lè nou ka rivé, nou ka réfléchi, nou ka maché, nou ka mété an plas dé zaksyon kiltirèl. Dé kou de chan, dé kou de gwoka, dé kou de dans, et cetera, machin kon sa. An dirèktè a machin-la. É nou ka vwè Carabin, é nou ka mandé Carabin de mété an plas on pwojé pou pé rèpran sant-la. Paskè sal-la dékouvè, é sal-la adan piteux éta, et cetera. Donk, i ka ranjé sal-la, ni on achitèk Moul ke yo ka kriyé, ki sé Dominique Lacascade, ka travay adan réfèksyon a sal-la, nou ka ranjé sé batiman-la, tousa. É lè tout la fini, ke lanméri ja pati, é nou koumansé mété dé aktivité kiltirèl an plas. Donk, mwen vwè Carabin, an di Carabin, fòk ba sant-la on non. É donk, an mandé a konsèy d'administrasyon an mwen de voté on délibérasyon pou nou nonmen sant-la Sant Robert Loyson. É Carabin aksèpté ke mété Sant Robert Loyson. Donk, de ce fait, sé konsa, pa on désizyon de konsèy minisipal, piske sé on batiman kominal, ében, yo ka ba sal-la non Robert Loyson. É mwen, an té trè fyè de travay adan sal Robert Loyson, an té dirèktè a l'Office municipal de la culture du Moule. É donk, nou fè onlo aksyon. É jòdi-la, lè ou vwè on moun ka vini an sal-la, yo pa di yo ka vini an sal Robert Loyson, yo ka di, on va à Robert Loyson. Donk, pou montré byen kouman sal-la, sa maché. É chans an nou, sé ke lè ou wè nou nonmen sal-la sal Robert Loyson, nou mété'y an plas, kèlkè zanné apré, 2, 3 zan apré, Sant dé Zar vin fèmé. Donk, ki fè ke sal Robert Loyson té pratikman sèl sal an Gwadloup pou fè konsè, et cetera. Donk, ki fè ke sa ba sal-la on balan èkstraòdinè. É jòdi-la, nou kontan ke o Moul, nou pèmèt ke lakilti senbolizé pa on gran mèt a mannyòk kon sé Robert Loyson. Robert Loyson, non, pa egzanp, on chan ke Robert Loyson fè ki di manman ka alé mayé. Chan-la sé, di manman ka alé mayé, pa okipé'w dè nòs an mwen. Si ou okipé'w dè nòs an mwen, ou ké fè labé-la mal mayé mwen. Di manman ka alé mayé, pa okipé'w dè nòs an mwen. Si ou okipé'w dè nòs an mwen, ou ké fè labé-la mal mayé. O, sé lendi maten, pran loto désann Lapwent. Lè an rivé a Pwent-a-Pit, an twouvé bata fèmé. Mwen atann bata ouvè. Lè ou vwè bata ouvè, mwen rantré an magazen-la. Bonjou, misyé, bonjou. Bonjou, mon enfant, bonjour. Mon enfant, que désirez-vous ? Di bata, mayé an ka alé mayé, an bézwen on pè soulyé. Rantré an magazen-la, pòté on pè soulyé, an ka gadé pè soulyé-la. On soulyé a bout pwenti, on soulyé sérémoni, an santi an ja ka mayé. Di bata, konbyen lajan ? Di mwen, 3000 fran. Di bata, mwen pa vini é tousa lajan. An té vini é 1500 fran. An ka ba'w 1500 fran-la. Ou ké ban mwen koté dwat-la. Sé pa tan kè i ay travay, lè an ké sòti travay. Sé pa tan kè i ay lakonfès, lè an ké sòti lakonfès. Ké pran loto vini a kaz a'w, an ké pòté 1500 fran ba'w. Pou ban mwen koté gòch-la, pou mwen mayé mawdi aprèmidi. Ti manman ka alé mayé, pa okipé'w dè nòs an mwen. Ou ka vwè rèsponsabilité. Alò kè moun té, fanmi a yo ka achté lenj ba yo, ka achté, ni dé moun té ka jis achté kaz ba yo. Lé manman ka bay dé sèt, ka bay machen, mé li, a pa menm on pè soulyé i pa achté pou mayé, mé i ké mayé, mayé. Bon, on lòt chanson kè Robert Loyson ka chanté, si mwen pa té savé, chat èvè rat an konplisité a kaz an mwen. Chat ka tété rat, rat ka tété chat anba kouch an mwen. Pa té savé, chat èvè rat an konplisité a kaz an mwen. A kaz an mwen té tini rat, mwen chèché on chat pou pé manjé rat. On dimanch oswa, an ka rantré a kaz an mwen, an byen fatigé, an ja pran dé ou twa kou. Mwen alé dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi. An fè on prèmyé somèy, somèy-la vin koupé. An ka tann on ti tren anba kouch an mwen. Swit, swit, swit. An tèlman kontan, chat ka manjé rat, i ka sousé zo a rat. An rèpran somèy, an dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi, an dòmi. Somèy an vin koupé. Ka tann menm tren-la anba kouch an mwen. Swit, swit, swit. Boy! An lévé sizé, an pran zalimèt an mwen, limé lanp an mwen, an ka kléré anba kouch an mwen, an ka vwè dé rat kenbé chat an mwen, ka tété chat-la anba kouch an mwen. Pa té savé, chat èvè rat an konplisité a kaz an. O Gwadloupéyen, mété zòt dakò. Chat èvè rat, sé té dé lènmi, dé lènmi acharné. Yo ja mèt yo dakò. Li épi rat, chat pa ka tifé li. Chat ka tété rat, rat ka tété chat anba kouch an mwen. An pa té savé, chat èvè rat an konplisité a kaz an mwen. Antan maren tini dé gad mobil, Alicia ki tan ou son gad mobil. Antan maren tini dé gad, an pa té savé zòt sé gad mobil. Antan maren tini dé gad, Alicia ki tan ou son gad mobil. Maren tini dé gad mobil, an pa té savé zòt sé gad mobil. Maren tini dé gad, woy. Mwen alé o moul, asi on vyé tripotè, tripotè-la pa ni limyè, tripotè-la pa ni asirans. Woy, mwen désann asi tripotè an mwen. Woy, solèy vin kouché mwen, ja 8 è di swa, pa ni moun déwò, an ka véyé mobil, lè ou vwè 10 è rivé, an pran tripotè an mwen, an ka désann a kaz an mwen. Tègèdèk, tègèdèk, tègèdèk. Lè an rivé a fon Tanmaren, an ka vwè on kout pwojèktè, an ka vwè dé kout pwojèktè. Ladévenn, sé défenn. I ja 10 è di swa, tini mobil déwò. Mobil-la arété mwen, an di an ka fè on kout bwa, an mété mwen ka kouri, mwen kouri, an kouri, an kouri, an kouri, an kouri. Sé mobil-la dèyè do an mwen. An ja pasé an bwa, ja pasé anba Kanpèch, pasé anba Zakasya, sé mobil-la dèyè do an mwen. An di an ka rété doubout, ou tandé ka mobil-la ka di mwen, lè an rivé koté mobil, mobil-la ka di an konsa, prézanté papyé an mwen, an ka di mobil-la konsa, padon, misyé mobil, sé pè an pè, an pè jandam, yo ka ban mwen kou, yo ka ban mwen balata. An ka gadé konsa, an ka vwè Alicia, ka gadé ankò, an vwè Valérie. Olyé sé dé gad mobil, sé dé fanm mawon ki té baré mwen. Antan maren tini dé gad mobil, avan on nonm kouri, fò i gadé byen. Maren tini dé gad mobil, Alicia ki tan zòt sé gad mobil. Robert Loyson pou nou ka rété on gran mèt. É nou, a Solèy Nwè, paskè mwen sé lidè a Solèy Nwè, nou ka konsidéré kè nou sé érityé a Robert Loyson. Poukwa ? Paskè vrèman, sé on moun ki pòté onlo, é an toujou ka di kè Robert Loyson pòté plis pou la quête identitaire ki lé zentèlèktyèl gwadloupéyen. I montré nou on chimen, i montré nou kijan pou nou ay, é sitou, sa ki enpòtan avè Robert Loyson, sé kè i pa janmen pran pou kisa i té yé. É i té on nonm ki té enb, on nonm ki té la, a lékout a péyi a'y, ki véritableman pòté on dimansyon fòt. É jòdi-la, lè ou ka palé dè gwoka, ou pé pa ne pa palé dè Robert Loyson, ou pé pa palé dè sa i fè, dè sa i ka di. É donk, an ka pansé kè an ka envité tout Gwadloupéyen a rèpran mòso a Robert Loyson, a konprann tèks a Robert Loyson, a étidyé tèks a Robert Loyson. Yo ka fè èvè dé filozòf fransé, é poukwa nou pé pa fè èvè filozòf an nou ? Robert Loyson, sé on filozòf gwadloupéyen. É Robert Loyson fè on biten, sé kè travay-la i fè la, i a limaj dè, nou ka palé dè Jean de La Fontaine, mé dè Ézòp, paskè Jean de La Fontaine volé tout èv a Ézòp. Ézòp sé on Afriken, ében, ki kréyé tout lé fab kon té tini, le lion, le rat, et cetera, le loup et l'agneau, é tou sa, biten kon sa, kè Jean de La Fontaine pran. Ében, pou mwen, Robert Loyson sé on désandan a Ézòp, é sé pou sa nou ka di kè fò nou mété an valè ékri a'y, é tou sa i ka fè, tou sa i ka di. É an ka raplé kè Robert Loyson fèt an 1928. Ében, dan 3 zan, té ba Robert Loyson 100 an. É si nou la, si Bondyé prèté nou lavi, fò nou fété 100èm anivèsè a nésans a Robert Loyson. Ay, ay, ay. Lè sòti a Kabata, lajan té ni a vin, an pa ni lajan ankò, an pa konnèt lotomoul. Doubout asi kannal, an brizé vwayajé, an atann loto antré. Vakabon, ban nou lè, vakabon, ban nou lè, vakabon, ban nou lè. Ka gadé ki loto-la, an ka gadé sé Bobwa. Bonjou, misyé Bobwa. Bonjou, mon enfant, bonjou. Misyé Bobwa, ban mwen palé'w. Sé mayé mwen.